Nii et jaa.
kohale ka võib-olla isegi kedagi tagant ei tule, nii et jõudsime lõppu 10. kohaga.
ikka , no oi , plää , miks te , oi , plää . Tallinna elanik soovib oma põhjustuse .
pillide vahel. Suht kookonisse on oma pilli seitnud. Thank you.
kätte või? Sain orukalt kohe kätte või? Aga enne raja loadimist tulevad küll punktid. Thank you.
Kuidas teil siin pildi?